Mu bajisha rero ibiseke, inkangara, indumane, ibivumvu, ibikutso, ibigara, ibirago, imikeka, ibigara, insika, inzugi, intaro, ibitiba, ibigega n'indaha. Inzugi rero n'insika ngo babijishisha inkorogoto canke intamu z'imisunu n'iz'imigano. Ubwo buhinga rero bwo kujisha bwari ubw'abantu bitwa Abahutu ico gihe, bivanye n'ivyo bakora. Ngo bakunda rero kujisha imvura iriko iragwa. Abahudukazi rero bajisha inkoko z'ibitemere n'ivyibo vy'umutsima n'inzafu, arizo ndaraga n'intaretare zo kurirako n'izo kugemura, n'ibisimbo, imikeka yo kwicarako, vyajishwa n'abagore n'abakobwa. Ibirago rero babijisha mu bukangaga, ivyo vyari biciriye hagufi. Indava rero nazo, ni ukuvuga ibirago binini, zari iz'abatunzi, bazijishisha rero imiravarava iremvye n'imihivu. Ibirago vyajishwa n'abagabo, nta mugore yajisha ikirago, kiretse gusa ko abagore bagenda kwikorera ubukangaga. Babusekuza rero igihiri, hama bakabusekurira kw'ityazo ritabucagagura, hanyuma bakabwanikira ku zuba. Mu kujisha rero bakoresha imigozi y'imivumuvumu canke y'imisesankware babanje kuziga ku rushanga, hanyuma bakayihinga. Ikirago rero cakora vyinshi: barashobora kucisasira ngo abantu bakiryameko, baraciyorosa kuko nta bindi bintu vyari bihari abantu bipfuka, bakagisasa ku musenzero aho bicara, hama bakagiterekamo canke umuntu yapfuye barashobora kugitekeramo rero umuntu yapfuye, nukuvuga bagiye kumuhamba.